Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan sitame pini alamarjan lake ilitum chethan damlonang. Sarpimar atum mate so-arlo atum, pinan sopo kedotang atum bang kaprek apinan along mate kaprek ahem asor along kachokatdun aphai kebat aret, kopi apotsi kebat aretlo pulo tangte, neli kamathadun ateng mate neli kethekdun long ateng, neli kachinidun ateng pulote penang an abangphi atum abangke nanglitum abangsi kosonlone, nanglitum kethekdun long, nanglitum kachinidun, nanglitum kamunthidun abang kosonlone, nanglitum ta kamunthidun ateng, kachinidun ateng, kethekdun long ateng comment along nangthandun iknon. Neli kachini ateng mate neli kethekdun long ateng, neli kamunthidun ateng mate nelitum a-family along neli kachetongdun ateng pulo tangte lapuson helo pini neli kecheng pen kejuthan ponpo. Lasi nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen labangso alamarjan kelang ning ingsam pulo tangte like pi iktha, comment along nanglitum nangtokdun iknon, nangthandun iknon, nanglitum kosonsi kethekdun long, kosonsi kemunthidun, kosonsi kachinidun mate nanglitum kemathadun ateng pen pulote kosonlo, lapen lapuson labangso asai, lapuson asai pen kosonsi ilitum kachepajok ponji pulo tangte, sopinso atum punon, so-arloso atum punon, sopinso so-arloso atum sitame matha pame nangji, lapen kopuson kamatha, kopuson alam ke kacheton pensi ilitum labangso lapuson alam mate lapuson abang kepajumji ma mate kepabatbedetji ma pulo tangte chethan damlonang. Neli kachinidun ateng mate neli kethekdun long ateng pulo tangte lapuson apinan dokok, ahem asor dokok sita asomar aphan chi-o tekang bup mate chibi tekangkok pen kaprek apinan along chokatdun kechengsi mate kechokchenei mate lapuson ajok pen sitame neli kadokave aphan le kepudam kali, sitame abangphi pen abangphi lapuson che-en-e aphrang akorjang ako arisomar ako ke lapuson chethanpo. Mo nangphan nangpondet sitame richopi ason nangbiji nangphan, ajat sitame ne nangripiji, nang-arlanpiji, kesung ahut punon, keboi ahut punon, ajat sitame nanglongsi ne archakdun, arjapdun phlukji mate chechak phluk titi lapuson che-en-e ako mate chubu chechang ako ke pinso atum sita lason chechak phluk titi do. Lapuson chechak phlukpo, mo boche bom, boche bom, chubu che-et aphi, cheren-et aphi ke asomar nangchanpo, pinso abang ta longpi thekthedet tahai po mate aning kehang ateng apun achak ta pachetondun thekthedet titi tahai po, anke banghini pinangso angbong ta chebong-ipo. O lason ta nephan nanglongpi thekthedet. Hala abang, hala aphan kelangdun tha, hala ke apiso aphan ta lason ta chelongpi thek, lason ta chelongpi thek. Lason ta abang kedo, lason ta abang kedo. Aning hang aling ta cholong, aning hang aling ta damlong, aning hang aling ta pang-elong, lata isi lo. Lapen isi abangke pinso atum kecheng ako ke kadokave aphan ke kali de, anut pen anut alamsi nangkethan. Hor ta junje, raki hormu ta choche pupo. Che-en-et, ajat-et aso inut banghini lo pulo tangte hor kejun ta litjet titi po, ahem asor apiso aphan ta chetheng aret chechok aret titi lapuson ta do. Lapuson kechechak un-e ajok pensi komane abangphi along abangke kaprek along chokatdun thujui titi. Lapen komane abangphi abangke tangka ajoine kepang-e, aning hang aling pang-e longle, panglak longle, kecho kejun, aning hang aling alang aning kehang ateng pen kepalongpi thekthe ajokpo kaprek along kadunjui titi, hala kaprek along kelongdun-oji, ansose longdunji mene pu kematha lone mate kopi lone la-an abang chininedetlo po kadunjui titi. Lapen abangphi pen ke ahem na a-family atum ke-torture, anipi, anengso, tepohai, ate mate komane komane along kachechakdun un-e, aning kachepaningdingdun un-e lapuson. Ahok kepho atum prekjam lesi sitame kepholok abang lo pulo tangte, kepholok abang lo pulo tangte sungkrung, kepho abang prekjam pu aphan chot. Ahem asor atum jongsi apinan ke kaike chidodunver thekthe, choklemdun nangkok, chongdatdun nangkok aphi, lapuson ahut anipi ason, alokhai ason, anengso ason kelang selet thektik. Kaike ta apinan aphan ta lam kehoi piloklok. Nangpiso abe chidunri, nangpiso alam charjuri, nangpiso aphan chinghon reri pu lapuson kipu. Lapuson kaike mata pulot, hoilot pulo tangte arloso abang ta dodun thekthe. Lapen kaike amat ta kangchek pon, mate aning chepathi ponlok, kaike mata kepatong pontot, kepano ponlok pulo tangte, lason ta dodun thekthe. Lason ajok sitame kaprek along ke chethevangdun me muchot jibon pupo, lapuson ta dunjui titi. Lasi pini alam arjan selam dam ke lapuson ason dopik so-arlo atum ke katdun seta, komane ke poisa ajoine, tangka ajoine, maha ajoine, pindeng sumpot akeme keme kechingthangdunji, pirthe kejui longji aphan lahai ason dopik, komane abangpi ke hem attention mate hem kematha un-e pen, komane abangpi abangke apinan ketheng kechok hor kejun lapu, komane abangpi abangke hem asor kanghon kelongle lapuson. Athe che-en-e angko korjang risomar ahut kachinghon pen penang sopo la hem choboche ahut an kachinghon-e prekdak. Prekdak athe ke halaso isomar pen pirthe pirthe a-burdens dopik, ason ason kematha nang, ason ason asai pen ajat pen po halaso ateng chinghon thekthe ajok po. Hala kaprek apinso abangke kachinghon kachepaklang lone kopi lone pu lason ta dunjui titi. Neli kethekdun long ateng, neli kachinidun ateng pulo tangte, nanglitum kethekdun longsi koson lone. Lasi lapuson asai mate labang along pachokadundedetji, kaprek aphan pa-en-edetji pulo tangte, ili kechengsi ke ili so-arlo atum abang seta ehem asor aphan kaprek arloso aphan pachingkidundedetji mate kaprek arloso aphan pamathathedetji pulo tangte, ili so-arlo atum sitame ehem asor aphan chinghonpik nangji, chekerpik nangji, alam tame charju nangji, lapen banghini sitame kachethan kachemom abang kaiketa do nangji kemesenji aphan. Elam ta banghini ta cheton nangji, chemathadun thek nangji, chemunthidun thek nangji. Longpi, nanglongpi thekthedetlo mo, alang ta nangkelongpi thekthe chenam kalilo sitame lapu ning chepeningdingdun nangji, lata ili kenangsot so-arlo atum ke ining chepeningding sitame kenangsot lapen sopinso atum sitame non ke ne hem nangdun-etlo lima, alang ta kat thekthelo bo. Challenge ta pirong titi ajak abangphu atum ke. Konatsi dun theklang, kam avelo la, hor ingrilo mate rakilo pute ketheng kechok pini ekdom kepano hem asor aphan chepano rere atum ta do. Lason abang klemkledet nangji. Lapen un-an kechinghonpon nangji, mathapon nangji so-arlo atum aphan sitame. Ko-an lone api apo achikle kadokave aphan che-otekang bupsi, nelong nangkedunlo, nephan akha, nephan nangchethe ajoksi nangkedunlo apot. Nele langponpe, nele inghonponpe, nele jinsoponpe pulo tangte, inghonpon abang avelo, jinsopon abang avelo, mathapon abang avelo. Lasi nesi mathapon nangji, nesi mathapon nangpo pu lata chematha nangji. Lapen banghini sitame elam eki ta chedon nangji, chedon thek nangji mate chematha thek nangji. Lapulo pulo tangte thang alam ta ave. Sitame non ke kematha ta chepachetontedet apotlo. Inuttin matha jam lapen ajahak apinso atum ke lapuson adokok, non ke van-etlo apot, nahok kedam thekthelo, nahok kedun thekthelo, hem ansi vanthumlo, sarpi menglo, kementhor pen ajat pen lapu pedet nangji. Isomar chanlo pulote iso-arlo atum ta isai do-o. Iso pen hem asai pen ajat pen pang-edun longle, panglakdun longle atum ta dokok. Lasi lason atum aphan sitame lapuson kipudundedet pen puthot kerapdun thuji, sai sitame kacherapdunji, lam sitame kethandun thuji, kepameponji, ansose kepachingthurponji, kepachepang-edun longji asai pen kosonsi laphan ta kenem thu kementhor pen kosonsi bang ateng bang apun kepavangji ma pu abangsi mathadun nangji. Lapen pinso hem asor abang nanglongpi thekthedet, thekthedetpo along sitame kosonsi hem asor sitame kaprek kaprek asai keklemdun pen ansose hem kerengji aphan kelong thekji ma, mate ne tangka thikdun pen, rim bidun pen kosonsi netum ansose kachingthurdunji ma pu lahai si mathadun nangji. Ne cholong nangpo, ne pang-e long nangpo, ne henlo pirthe ajat ta nangnelo, nangtum doji dono aveji aveno, cholong cholong nahok pen vannoi, lapu abang kalidet nangji. So-arlo atum sita nang nanglongpi thekthedetlo apot ne kaprek along nangkelongpi theklongdunjuipo pu labang avedet nangji. Ili so-arlo atum sitame emethang jongsi ining ingthin mesen pulo tangte kaprek atum ta nangmedunsenpo. Emethang jongsi ingthir-et lote kaprek atum ta nangthirdun-etpo. Emethang jongsi henodak lote kaprek atum ta nanghenodak-o lasi. Emethang pensi chepamesen nangji, emethang pensi cherepon nangji. Dotang lote dotanglo sitame ekdom sungthupik an, che-control thu un-edet anlo pupu ta Pu-an lo pute kaprek aphanta akerap hangpon nangji, bang akerap pen sitame mane mane nangkethandun nangkemumdun pen sitame choktetji ason pulo tangte lasi kaprek a-family mate ejirpi ejirpo sitame mesen mesen atum aphanta lahai alamthe ta che-share pon nangji, koson pensi labangso kesung pen chepajokji ma, hem chememedet, hem asor pen chinghonhedet pusita ajat sitame kaprek atum abidi, kaprek atum alam nangthandunlo pulo tangte e-mind sitame asap-o, e-mind sita fresh po, e-mind sitame asap-o fresh po, lapen kematha sitame asap-o iphu arjangpo kaprek aphan che-share lo pulo tangte. Lasi nanglitum kopisi kethekdun long, kopisi kachinidun, nanglitum kamatha ateng pen pulo tangte so-arlo atumsi kechokchepik ma, sopinso atumsi kechokchepik ma, mate chingbarchit ma, kopi ma, lasi nanglitum sitame comment along nangthandunpo pusi ningthelo, nanglitum sita kachini ateng pen comment along nangthandun iknon. Pini alam arjan ke neli daksi ripikchekpo. Puthot along le mo chethan thulonang, lasi kadokave ta dome thakme, kardom.